se correrà da lì. Pandai. Quello le carve, Barone? Barone no. Barone? Hey! Dole ada nang kwisa na ti? Ha. Wa be di no se be bati kara do boy. All drivers and navigators to your car. Three, two, one, go. All right, now, we don't know where. Yara Ben. You can start now, man. I got real cast right? Chini no now. Chini right goal. Chini right goal. Right goal, Steve. La lao na man. You got on
car ma, or in the Alban, the crazy bloody thing! Ceir a ben, ydi? Egna fi ddim yn ei wneud o'r un o paen ysbwylo fe. Ie, ti'n ei hei, cymryd amser nawr. Diolch i bawb sydd wedi helpu fi i ennill y cwpa yma, yn wedig i Stan, navigator o'r un byd, a pawb arall sydd wedi helpu. Diolch yn fawr i'r trefnyddion. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch yn fawr. Mae Noel Cadeirydd wedi gofyn i fi atgoffa pawb sy'n drafeili heno i adael i ceir a mynd ar y bus, a mae'r bus ag adael a mae'n yr wedi deg. Mwyn enw da clwb. Diolch yn fawr. Ti'n gwybod y cornel Casa, cornel Manwra, oedd e'n mynd fel y clappers. Wel, oedd e'n mynd mewn i'r clawdd, a reit yn y fwyniad ola, fe dynnodd e mas, wel, a sleidio yn ei drawd, syth i reit lan o. Ei, beth ti'n meddwl yna esi? O, ie. A wedyn ar ôl ni, wel, o'n i'n meddwl, oedd wedi filltir arall, a ddim mewn i'r gornel bach arall, a wedyn i dynnodd e mas yn ôl, nath e'n dda. Nath e'n dda. Dwi? Hanging down well, seeing lots of places like Hey, if you come down, Mas i gwrdd o lawr. Ti'n o reit na?